levu mo galala noqu lewa, qai vosoti au. Levu levu mo galala noqu lewa, qai vosoti au. Sa laki ka braki na Viti FM 92.2 na FM. Qarauna, qarauna. Isa, vinaka cake mai o galala mo cegu noqu lewa. Caucau ni talei na kulakula, namaka mai turaga kei na marama na noda veirai tale tiko ena mona livaliva, ena vuku ni veitokoni vinaka ni Paradise Beverage, ena noda yaua ni sere vou. Ena kena talotaki tiko vei keda na noda sere vou, tukuni tiko vei keda na vanua ratou cavutu mai kina na matasere kei na yaca ni sere eratou na lagata tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Dua tiko vanua cava ga o ni laki sema tiko mai kina ena noda veikoro vakaviti, noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, nomuni retio e vale, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na sa laki kaburaki na Viti FM 92.2 na FM, Jungle Noble, bula maleka tuvuna, kalougata na qaravi tavi, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na sa laki kaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Namaka mai na nomu sere vou. Ena dua na gauna lekaleka ga mai qo. Sema tiko mai na kena levu na kena vinaka. Ei, tubuna Asi. Vei kemuni na sema tiko mai na yaua ni veiqaravi qo. Sa kidavaki kemuni ena bogi kei iko. Sere vou kei Paradise Beverage. Ei, sa S Kalou, bula vinaka. Mai bula tagane, sa dina. Sa lauta na sere ena bogi kei iko ena Viti FM. E kamica qai kaci. E kamica qai kaci na Viti FM, 92.2 na FM, na sala ni kakaburaki taleitaki, your number one radio station, na Viti FM, 92.2 na FM. Sa vakabula tale tiko yani vei kemuni na se qai dola rai tiko mai, ni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM, na Facebook page ni Viti FM. Ni sa kidavaki, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai. Na kena dolavi tiko mai na nomuni matarukuruku ni volamata, meda veiraici tiko kina ena bogi vinaka ni siga Vakaraubuka. Qai bogi tale tu ni Vakaraubuka, e? Au tukuna tiko mada e liu ni na bogi ni Vakaraubuka, vaka ga eda dau tuva tu e loma ni vatu, noda loma ni vale, na vatu katakata. Na noda qai ga ni loma, suka tale mai tuba, na noda sa vakakara na veiba, na veitosoyaki, ena vuku ni soso yaqona ena bogi edaidai. William Clark, cola vinaka na ita kere ga na sere tarava qori me qai vata ga vei Peter qo ga i Vatualailai, Baravi, Nadroga. E, Antonio Tuvai, bula vinaka mai Tau. E, sa tinai Julia Caceba. To Peni Uciwai, totoka vakarorogo tu yani qo i Port Vila, Vanuatu, makarsese tu mai na Viti FM. Kalougata tiko na qaravi tavi mai Port Vila, ena yakavi edai. Jason Balewaye, Father, bula vinaka, to kei Cakau Estate. Ena yakavi edai. Kacareni Tabonoka, bula vinaka na sere tarava qori me qai vata ga vei keitou na vakarorogo tiko yani. E, qo e Naqele Ovalau, Meli Peni Bitu Savaira, Peni Savu, o Seni Savu, Tamanoa, vakabibi vei rau na veiwatini o Liku kei Peni. Mili Masiwini, vinaka na sere tarava qori me qai vata ga vei keitou ena saukoro qo ga o Radini Davuilevu. Sa dina. Isireli Lesu mai Merika, bula vinaka, kere ga na sere tarava qori me qai vata ga vei tavale Maika, vei Toka kei Baki, i Salia na yau, ena otela na Wouwou. Sa dina. Tai, kerekere rawa ni sere tarava qori me qai sere Caliji, lewe ni rumu naba M7, e Baghdad, Iraki. Kena iliuliu o CPL Kelevanua, AB Seduadua, kei keitou na liga ni wau o Tuitiaca, o Tuiteci, o Delai, o Leqanaua, Namoro, o loloma vei kemudou na yakavi vinaka nidai. Sere tu i Dravutu, sa dina, vinaka vakalevu karua na sema tiko mai Mocuata na yakavi vinaka nidai. O Rusila Qereqere Tabua, cola vina, bula vinaka Buna na Matalevu, kere na sere tarava qori e Waila Treatment Plant e Nausori. Isa, bula vinaka e Sorama Vakuru, kei Laite Salaivoli. Nancy Matawaga, sa dina. Tinai Junior na Cebe, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na noda veirai ena matanavotu, ena yakavi vinaka nidai, na Viti FM sere vou kei Paradise Beverage, e kamica qai kaci, na nomuni sala ni kakaburaki. Namaka tiko mai na dua na gauna lekaleka qo, ena kena sa talotaki yani vei kemuni na noda sere vou, ena yakavi nidai, na noda matasere vou, na Seni Lolo Kula. Ena noda matasere vou, ena yakavi nidai, na qai vakamacalataki yani vei kemuni, eratou cavutu mai vei, na sere cava eratou lagata, sere kei cei, na mataqali sere vakacava e noda tiko, ena noda sere vou tiko, veitokoni tiko na kabani vinaka na Paradise Beverage. Ena yakavi nidai. Tomani tiko na noda veivakabulataki, bula vinaka, dou bula vinaka, Asilika Sese Damuni, kere sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na soso yaqona tiko mai Namaji, ena kena marautaki tiko na vuvale vou. Sa mai tauyavutaki nikua o Mr and Mrs Matewai. Sa dina, kalougata na vuvale vou, ena yakavi nidai vei Mr kei Mrs Matewai. Vakabibi tale vei kemudou na matatimi ni Tailevu, ena qaqa vei Malolo, edai mai Malolo. Sa kila ni qaravi tale tiko beka na kena kava barrel mai Malolo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.0 na FM. Kena sere me qai votai ga vei iratou na Lomena Sau Western Youth. Eratou sau tiko na itikotiko ni Namaka, o Alovete Kotovata, Sakia Sirabaka, Waisale, kei Lite, o Taina, kei Navi. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na nomudou sota ena yakavi nidai, Rini Leweni Kali. Bula vinaka, kere ga na sere tarava qori me qai votai ga vei kena noqu dolomai o Joeli Vonobati, ena Blue Lagoon, veivotai tiko ga yani qo, e Nadi mai na nona dolomani o Rini Leweni Kali. Sa dina. Sa dua na ka vinaka na noda veiraici ena matanavotu, so e tu. Era ni veinanumi ena sere, kerea qai nanumi na watiqu tiko mai Australia, se o na watiqu tiko mai Vanua Levu, na watiqu tiko beka mai Amerika, se o na watiqu tiko mai vanua tani. Na vanua oqo rawa ni caka kina na veinanumi ena sere. E turaga kei na marama, na bure ko Pecani, mai vei iratou na voqa ni Dalaidakitoki. Dou sa nanumi sara kina na room M7, mai Baghdad, mai Iraki. Dou sema tiko mai na yakavi edai. Ena sere vou kei Paradise Beverage. Bogi kei iko ena Viti FM e kamica qai kaci. Na MV Bogi kei iko. Nomuni kavetani qo Baby Shark, ni sa bula. Sa lai kaburaki na Viti FM 92.2 na FM, ni sa bula vinaka na se qai sema tiko mai na yaua ni veiqaravi oqo, na duidui vanua cava ga ni laki sema tiko mai kina ena bogi vinaka ni siga Vakaraubuka vei keda, kila ni tomani tu na itavi ena soso yaqona beka ena duidui ba cava ga o ni sema tiko mai kina ena bogi ni siga Vakaraubuka edaidai. Sa kidavaki kemuni tale tiko ena bula kei na marau. Na sere vou ena Paradise, veitokoni kei na Paradise Beverage ena Viti FM, MV Bogi kei iko na mani kavetani qo Baby Shark ena bogi vinaka edaidai. Qo na kena taloti ga vei keda e dua na sere vou. Ni oti ga na sere qori, tukutuku ni veivoli, sa na taloti sara ga vei keda na noda sere vou, na vanua e cavutu mai kina na matasere, ka vaka tale ga kina na sere cava kei na sere kei cei e lagatitaki se e talotaki tiko vei keda ena bogi vinaka edaidai. Bula vinaka turaga ni buli Tavite. Sere qori me qai vata vei keitou na Malaita, e Atu Solomoni, vata tiko yani qo Akiria, o Josua kei Stoni. E sa turaga Lada. Bula vinaka turaga naita, sere qori me qai vata vei ira kece lewe ni koro e Korovou, Yawe, Kadavu, o tamai Ovini ga qo e Lautoka. Bula vinaka Emosi Nukutabua, e. Sakiusa, Mele Leweni, kemudrau drau bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM, e dau vakawele tu ni gauna ni noda veisaqa meda vakarorogo sere. Tini vata Merlita, bula vinaka naita, tamai Nuna Waso, colo vina, colo vina. Weneina Adi Suka, bula vina, Merakula Va, bula vinaka tau. Ei, sa Ceriba, bula vinaka mai Dalaico tata, sa vakabula tiko vei kemuni ena yakavi edai. Buna na Matalevu, ei, sa totoka na sere. Tui na Bewa, Saini Valaji. Bula vinaka Tai, Emily Mataisiga, drau bula vinaka, keitou sema tiko yani qo ena Bukavesi koro. Totoka vakaoti na domo ni sere. Sa dina. O Tabua Noka, Ratu Alesi, dua mada na sere qori me qai vata ga vei rau na veiwatini mai Gauate kei Tiri, sa dina. Ben Tanadua, ke kerekere na sere ga qori qai vata ga vei Ben kei Semioni, Samioni. Madrawa, qo ga ena vosa. Loloma yani vei kemuni, kalougata na qaravi tavi mai Korikalou Laqo. Sa dina. Moses Lawa, bula vinaka, oya, qo ga i Votua Levu. O Simio Colin, o CJ kei Ela, loloma levu sara toka yani vei kemudou ena bogi vinaka edaidai. O Lita Ravono, kei rau soso yaqona tiko ga qo kei vakaveiwatini o Ponipate Baba, ga qo ena Korovou Rewa. Sa dina e, bula vinaka Ponipate Nawari, dua vei ko tiko kilai tani mai Nausori, Ponipate Nawari. Bula vinaka turaga naita, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM. Matinai Junior, sobo. Ponipate Tui Nidau, totoka na veiqaravi, vinaka vakalevu. Turaga ni Visa. Ni bula vinaka na turaga ni Visa. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM. Ratu Nemani Kevali, bula re, kerea ga wale ga na sere ka tarava qori. Me qai votai vei iratou na soso yaqona tiko e loma ni vanua e Nasolo, Nadi mai Bua, mai vei Joe, John, Nem, kei koya na Bameti Rivariva. O Mone. Turaga kei na marama, sa na vakarau talotaki yani vei kemuni na noda sere vou e veitokoni kina o Paradise Beverage ena yakavi vinaka edaidai. Ouch! E sa lauta na sere ena bogi kei iko ena Viti FM. E kamica qai kaci. Mada tale na veikidavaki vei kemuni kece sara, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kaburaki na Viti FM. Na ikarua ni wasewase ni noda sere vou e veitokoni kina na kabani vinaka na Paradise Beverage, Viti FM, e kamica qai kaci, MV Bogi kei iko eda vodo tiko kina ena bogi vinaka edai. Litiana Dirogoi, isa bula vinaka, de isa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Na noda sere ena yakavi vinaka edaidai, na noda sere vou, rogoca vakavinaka sara, rogoca na kena italanoa, na vanua eratou cavutu mai kina na matasere, me kakua tale ni qai oti na kena vakamacalataki yani, e se bai qai tale mai na taro. O cei e lagata na sere? E dau veitaravi sara yani kina na sere, kena votai vei kemuni. Ia, na yaca ni matasere eratou mai dabe tiko ena sere vou e nikua, na Seni Lolokula. Na matasere oqo e cavutu mai ena koro vakaturaga o Vuya mai Bua. Na iliuliu ni matasere, ni bula vinaka na turaga Mateo Morsio. Bula vinaka Mateo Morsio, mai Vuya mai Bua. Sa vakabula tiko mada ena loma ni koro vakaturaga o Vuya mai Bua, sa vakabula tiko yani vei kemuni na iliuliu ni yavusa vakaturaga mai Vuya mai Bua ena yakavi vinaka edaidai. Na yaca ni sere, na Timaima Roko Drausa. Timaima Roko Drausa, qo na sere kei Timaima Roko Drausa, na gone yalewa ni Daria Wainunu mai Bua. Sa vakabula tiko ena loma ni koro vakaturaga o Daria Wainunu mai Bua. Na italanoa mada me baleti iratou na matasere, eratou cavutu mai na koro vakaturaga o Vuya mai Bua, matasere, liuliu matasere Mateo Morosio. Liuliu ni matasere, e tekivu na nona vuli qiriqiri ni se qai kalasi lima. Sa oti na gauna ni nona vuli, sa qai kila o turaga tau, segai, na taledi tiko qo vei au, sa i koya na dau qiriqiri. Sa qai nanuma o koya na gauna ni nona biuvuli me sa tekivutaki na dua na nona matasere, sa kila o koya sa kumuni ira vinaka na nona lewe ni matasere, sa qai nanuma o koya, na noqu matasere qo me sa na vakarogotaki Vuya mai na yasana vakaturaga o Bua. Na yaca ni matasere e kau mai ena dua na kau ka rogo na Seni Lolo, o Seni Lolo Kula. Na kau qo ware tale ni bula e dua na vanua e Viti, na Seni Lolo Kula, e bula taudua ga ena koro vakaturaga o Vuya mai Bua. Na italanoa ni marama na watina ga qo, na italanoa ga me baleti turaga na liuliu ni matasere, na marama na watina. E vakawati i Daria Wainunu na liuliu ni matasere, ka mani vakacegu ena kena tarai Viti tu na mate ni cagi na COVID-19 ena yabaki 2021. E tauvi mate na marama na watina, tauvi kensa, ka mani bibi sara na mate tarai koya. Ia, sa yaco na gauna me sa ratou kidava kina ni sa bibi na mate. Sa qai ratou saga me ratou vakoti koya va na valenibula e volekata na veivalenibula mai Bua. Yaco ni kila basa sa sega ni rawa, sa sega ni rawa tale ga ni vakoya mai Suva ni lewai Viti tu na mate na COVID-19. Sa bera na nodratou sasaga, sa ratou sasaga voli, kaukaua ni nodratou igu me ratou vakabulai marama tau tale, sa sega ni rawa. Ia, sa yaco mai na gauna me sa kaci kina na Turaga, sa bera kece na ka kece, sa suruta kece o mate na veika kece eratou sasagataka. Ia, sa ratou qai nanuma me ratou sa na vakarorogo ga ki na lewa ni Turaga na nona sa mai kaci o koya Tamada. E sa vakanuinui vinaka tu yani, ia, sa qai yaco na gauna me sa buli kina na sere qo, dua ga na tokana kerei koya, vavei tokaqu kevaka e rawa ni daru vola na sere me baleti nomudou na. Ia, sa sega tale ni qai vakasuka na turaga qo ni vaka ga ni marama na watina dina, tauvi kensa, tauvi koya na mate qo na kensa, mani rawati koya sara, donumaka na COVID-19 ena 2019. Gauna mosimosi, nanumi tu na veisusu ni vaka ga ni tolu o ratou na isolisoli, sega ni ciqomi rawa na nona veikacivi na Turaga ena loma ni vuvale nei Mateo Morosio, na liuliu ni matasere na Seni Lolokula, mai na koro vakaturaga o Vuya mai Bua. Ya na noda italanoa ni sere vou ena yakavi edai, ena inaki ni noda veirai ena matanavotu edai, meda rogoca ka rogo italanoataka na noda sere vou ena yakavi edai. Mai ni seva kece na inaki ni tuvatuva ni vuvale, ena kena nodratou qaravi na gone, ena kena sagai na toso, ni sa kaci ko Tamada, sega tale ni dua na tamata rawa ni tarova se me kanaka rawa me dua tale na ka me caka rawa kina, ni sa kaci ko Tamada. Na itaukei ni bula ni sa dau kaci, dau vakaciriloloma na veivuvale, e so e rawa ni tara rawa, so sega ni taqea rawa, ni sa dau veikacivi na Kalou ko Tamada. Na nanumi na sere qo mai biu tu ga edai, eratou mai biuta tiko na siga levu edai, kila ni sarava tale tiko ga na Viti FM, ena live, Viti FM live ena siga levu, na nodra veitalanoa tiko na liuliu ni matasere Mateo Morosio kei Maria Solomone. E nanuma me sa mai sere vou vei keda ena yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na sere qo sa nanumi keda sara yani kina vei kemuni na tiko ena comment section ena Viti FM ena yakavi edaidai, o ni kere sere tiko mai, o ni kere veinanumi tiko, o ni nanumi tiko mo ni nanumi ena sere. Sa na sere qo sa ni nanumi keda sara yani kina, na sere na Timaima Rokodrausa, Meke Kurusa, na sere vou vei keda ena yakavi edaidai mai vei iratou na Seni Lolokula. Vakaciriloloma na italanoa qo. E nanumi meda na rogoca mada edai. Da vakavinavinaka tale ga ena Paradise Beverage e veitokoni ena noda sere vou ena yakavi edai. Viti FM, Bogi kei iko, ena noda soko wavoki tiko ena waqa vinaka na MV Bogi kei iko. Da veiqaravi o Baby Shark. Eda sa rogoca sara mada na noda sere vou. Toka na kena ya mai vei iratou na Seni Lolo Kula ena italanoa ni Teimaima ena yakavi vinaka edaidai. Au sa na noda sere vou vei keda ena yakavi edai, qai namaka tale na nomu sere vou ena noda veiraici tale ena matanavotu ena monalivaliva ena Viti FM page ena yakavi ni Tusiti tale mai oqo. Ena kena dua tale vei keda na noda sere vou. Ia, na iwatiwati ni wasewase ni noda veinanumi. Bula vinaka Mili Masiwini kei Vale Waqa. Sobo. O rau na vakarau veitavuleni beka o rau oqo. Rau veiwali tu ga ena nodrau comment section. Sa dina. Sa vakabula tiko vei kemudrau Vale Waqa kei Mili Masiwini. Sala Tuvuki, kere sere tai, sa vinaka vakalevu. Seni Volavanua, kere ga sere tale vakoro me qai vati ga vei Savenaca, o Savenaca Naro, na ni sere ko ua, kei Sai Tawake, qo ga e Nailagaba. Sevan Peter, isa, vinaka vakalevu, boss, boss, bula vinaka qo e Monza, Itali ga qo, sa dina. Totoka na domo ni sere, e rago yawa tu mai ena yakavi edaidai. Luciana Koroi, bula vinaka qo ga i Naloloa. Sa dina, bula vinaka Tubuna, bula vinaka o Solo Waqavou. Isa, bula vinaka o ratou so se yaqona tiko beka na veitokani qo. Bula vinaka, cola vinaka na ita na sere qori qai vata ga vei Mikaele kei Mini, o Atani, o John kei qo ga e Tauranga e Niusiladi. Kei na sere qori me qai vata ga vei, era sarasara tale tu ga mai qori, o Gasto Navunivalu. Sa dina, bula vinaka, bula vinaka turaga tau, bula vinaka Lasarusa Bauleka, bula vinaka Lino Bobo, bula vinaka Taveuni ga qo. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu ena bulabula Taveuni, vakanuinui vinaka tale tu vei kemuni kece sara. Na sa rogoca tiko na noda sere vou, da vakavinavinaka vei iratou na matasere, na Seni Lolo Kula, mai na koro vakaturaga o Vuya, mai na yasana vakaturaga o Bua. Isa, sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara. Ena bogi vinaka edaidai sa na mai cava tale tiko i kea na noda yaua ni rogo sere vou, da vakavinavinaka tale mada vei na kabani vinaka na Paradise Beverage. Ena nona nanumi keda saka tiko meda mai rogoca na noda sere vou, ena yakavi. Vakadua tale mada na noda sere vou. Teimaima Rokodrausa, Mererusa, mai vei iratou na matasere Seni Lolo Kula, mai na koro vakaturaga o Vuya, mai Bua. Sa na mai cava tiko na yaua ni veiqaravi qo. Isa na italanoa ni Evora Lakewa. E tarai au sara ga na noqu sa mai tatau vei kemuni vaqo ena yakavi edai. Sa lewa o gauna. Ka kece dau tekivu laki tiko na gauna laki cava kina, e. Me qai yacova na gauna ka tarava.